tere rahvas, täna mängime siis Rusti. Et ma olen siin, elasin just üle. Et siin nagu suht kohe kui serverisse läksin, siis tuli öö. Ja et kui noh, siin natuke aega olin mänginud, siis ootasin, et noh, nagu külm hakkab, et peaks siis võtma selle campfire ja jaoks puitu võtma. Ja siis tegin campfire ja veetsin öö siis campfire ümber. Ei tule väga kaua seda mänginud. Võibolla kokku mingi 30 minutit. Ma ei tea, esma muide suht hea, et ma sain selle tema mängu tänu Steam'i mängud pangakaardiga Facebookis. Et ma panen selle linki sinna descriptionisse, et saate enda ka seda osta igast mänge soodsam hinnaga ja pangakaardiga. Siis ma ütlesin, et väga vähe koht. Et katsetasin, kas sealt nagu saab ilusti kätte mängud ja mina sain väga ilusti kätte. Hästi toetud inimesed on seal, kes neid mänge müüvad. Et teine kord koostan sealt mänge. Oleks vahepeal hirvidega natuke. Ma pole tükk aega videosid teinud, seepärast, et mul... Ma sain prillid. Fuck off! Kuledi russiannid, nahe! Miks hakkame siis uuesti mängi? Suka! Nagu minu ajaks süüdita siuke mõnn on. Suht kõhe. Siuke tunnen nagu siin oleks luuti, aga... Ma ei ole. Jälle see... Jälle tappis maha, no mine munni reis! Okay, fuck it. Siin on mingi kõidi oma russiannid ja ma ei tea, miks ma vene serveri võtsin. Tahaks nüüd lihtsa vabalt võtta mingi inglisama või mingi Euroopa. Lihtsalt nii sama ka ei saa ringi joosta mingi russiann vabalt. Kuule, tšau! Ma saan see maha, noh. Et seal Steam'i leheküljel, seal maksab see mäng mingi 19 euri, aga selle Facebooki kaudu saab selle 13 euriga. Et väga soovitan osta teid selle Facebooki kaudu. Mõelge ise, te saate mingi 6 euri odavamalt. On ju suht suur vahe. Oh, mitsiga. Peks on mingi kõid inimest oli. Radiatsioon läheb päris tugevaks. Thank you.
ma ei tea, tõesti kui tahate osta seda mängu, siis kirjutage selle sinna Facebooki või mis kõige. Ma panen descriptionisse ringi, saate tõmmata, kuidas siin radiatsioon päris võimalt. Ja kui siuke tunne tuleb nagu lendaks jõhku. Oh, väga hea. Pildi võtab taskusse tüübilist. Ma olen ka muidu siuke päris kiinis, et jooksen päeval mingi kõik tõrviku kõringina. Aga mis teha? Et ma ei tea, mis video ma järgmisena teen. Et tahan seda rasti igatahes rastuda ja teha. FPS on ka mõnus, et mingi 50 vahepeal. Ma mängin siis selle graafika taseme peal. Et ma ei viitsi üldse seda videokaart üle koormata. Enne on proovisin selle, mis on siis Max graafiku peal, mis seal saab valida. Siis tüksus suht palja. Aga ma võtan need puud ära ja siis ma lõpetan lihtsalt video ära, ma arvan. Nii. No ma ei tea, kas siis lõpetame nüüd ära, et vaadake kindlasti mu videosid ja pange like ja sub ja näeme järgmine kord. Tšau!